Хӑрама вӗсен ирӗк ҫук. Тепӗр чухне инкеке лекнисене пулӑшас тесе хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӗрхенмеҫҫӗ пушарпа кӗрешекенсем. Ҫак кунсенче вӗсене халалласа Шупашкарта асӑну палӑкӗ уҫӑлчӗ. Кирек хӑш вӑхӑтра та пушарнӑйсен тӗп тивӗҫӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑласси тата вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пулнӑ. Хӑйсен ӗҫне вӗсем яланах тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ паянхи кун та ҫаплах. Шупашкарта пушар хуралне йӗркелес ыйтӑва 1806 ҫултах ҫӗкленӗ. Унтанпа пушарнӑйсен пин-пин ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май килнӗ. Шел те, тепӗр чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр. Халӗ кашниех стела патне килсе пушарта пурнӑҫран уйрӑлнисене тав тума пултарать. Палӑк пушарпа кӗрешекенсен тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ. Асӑну вырӑнне хатӗрлес шухӑш тӑватӑ ҫул каяллах тӗвӗленнӗ. Виҫ ҫул каялла ятарлӑ конкурс ирттернӗ, унтан чи лайӑх эскиза суйласа илнӗ. Ӑна ниме мелӗпе ҫӗкленӗ.